Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita di dalam Brozul Channel, guys. Apa khabar anda orang Indonesia, orang Malaysia, orang Brunei, orang Singapura ataupun di seluruh dunia? Apa khabar anda semua? Saya doakan semoga anda sentiasa sehat, sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam lindungan Allah dan sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sebaik-baiknya rezeki yang Allah berikan kepada kita, iaitu kesihatan dan umur yang panjang. Okey guys, hari ini saya nak menceritakan satu lagi video daripada channel Events Military. Anda jangan lupa pergi ke channel Events Military, klik butang subscribe-nya dan klik butang loceng tanda sokongan anda juga kepada Events Military. Jangan lupa guys, jangan lupa tu. Tajuk yang kita mahu reaksonkan adalah, iaitu katanya di sini, tutup NATO. Pengguna pertama dunia amfibi Giant, TNI kuatkan operasi ketenteraannya. Apakah berita tersebut guys? Saya baca sikit di sini ya. Katanya di sini, Indonesia bakal menjadi pengguna pertama dunia bagi kereta kebal amfibia kelas berat Sprout SDM1. Iaitu kereta kebal yang pertama iaitu kelas berat. Berita ini dilaporkan oleh Gens.com. Kereta kebal ini akan digunakan oleh Tentera Laut Indonesia untuk menggantikan kereta kebal amfibia PT-76 yang lama. Itu adalah kereta kebal yang lama, maka akan digantikan dengan iaitu kereta kebal iaitu amfibia kelas berat Sprout SDM1 katanya di sini guys. So guys, saya pun tidak pernah lagi menonton video tersebut, bagaimana rupa kereta kebal tersebut yang dikatakan yang sangat berkelas tinggi tu yang dikatakan yang berkelas berat juga. So untuk kita mengetahuinya dengan lebih lanjut lagi guys, mari kita sama-sama tonton dan reaction bersama dengan Brozul Channel. Mari. Indonesia akan menjadi pengguna pertama di dunia tank amfibi raksasa Sprout SDM1 SPATG. Berita ini yang dilansir Janes.com. Pertama di dunia guys yang akan menggunakan itu kereta kebal amfibia kelas berat pertama di dunia. Wow. Indonesia adalah yang tank pertama. Ini akan digunakan oleh marinir TNI Angkatan Laut untuk mengganti tank amfibi PT-76 yang sudah berusia tua. Ini yang lama Yang lama pun sudah hebat guys sebenarnya kalau kita tengok, tetapi Indonesia mahu menggantikannya dengan yang barulah. Ketertarikan Indonesia ini disampaikan oleh Direktur Eksekutif Produsen Kurganmas Zavod Piotr Tyukov dalam siaran TV Rusia Indonesia Zvezda belum lama ini. Dalam air. Boleh menembak daripada atas. Meskipun disebut sebagai tank ringan amfibi, tank yang baru diluncurkan ini punya senjata tank raksasa yang cukup ampuh. Senjata tank raksasa yang begitu ampuh Tank Sprout SDM1 ini dilengkapi persenjataan yang kuat, sama seperti tank tempur utama, termasuk senjata 125 mm, senapan mesin remote control 7,62 mm, dan senapan mesin koaksikal 7,62 mm. Ya betul guys Sistem kendali tembak digitalnya yang canggih dan otomatis memungkinkan untuk pendeteksian, pengenalan dan penghancuran sasaran. Cara penembakannya adalah automatik maknanya pilotnya ataupun juru pandunya sudah set berapa jarak jauhnya, ketepatannya macam mana dah set hanya tekan butang ni, pum, tembak. Luar biasa guys. Ini yang orang kata bagi gegar militer dunia ni. Saat bergerak dan berhenti dalam kondisi yang buruk, siang atau malam, menggunakan pembidik terpisah untuk penembak. Siang ataupun malam boleh gunakan. Tank amfibi ringan Sprout SDM1 ini menawarkan perlindungan tingkat tinggi untuk kendaraan di kelasnya. SDM1 Bobotnya yang Sprout rendah SDM1. dan kemampuan untuk menyeberangi perairan memastikan bahwa tingkat kemampuan lintas medan yang tinggi. Dia boleh terapung atas air tu. Mampu bertarung di dataran tinggi ataupun iklim tropis yang panas, termasuk menembakkan senjatanya sambil mengapung. Kendaraan Sprout SDM1 juga dilengkapi dengan sistem persenjataan rudal yang mana dirancang untuk melawan target lapis baja, termasuk yang dilengkapi ERA dengan jarak hingga 5 km. Tank ini juga bisa diturunkan dari kapal dan beroperasi siang dan malam di medan yang tak mungkin dilalui oleh kendaraan sejenis lainnya. Iya betul. Boleh daripada kapal turun terus ke air, terapung begitu je. Bayangkan hebat tak hebat tank ni, tak masuk air tak masuk air. Hebat. The Sprout SDM1 memiliki kemampuan amfibi dan memiliki senjata berat. Kontrak dengan Indonesia untuk SPATG ini akan segera ditandatangani, kata Tyukov tanpa menyebutkan jumlah senjata yang akan dibeli oleh Jakarta, kata Janes. Sprout SDM1 dapat meluncurkan peluru kendali anti-tank dengan cara yang sama seperti proyektil biasa. Fitur ini umum untuk semua tank Rusia modern.
Rudal Kita tengok ini adalah daripada tadi saya tengah fikir ini buatan mana tank ni. Tapi kalau kita tengok pada buatannya adalah buatan Rusia guys. Baru disebut Rusia. tank berpemandu laser berasal dari rudal 9M119M1. Sebanyak 40 peluru termasuk rudal dibawa untuk meriam utama. 40 Autoloader peluru menampung 22 di antaranya. Sisa 18 peluru disimpan di dalam lambung. Boleh Sprut disimpan dan SDM-1 digunakan, dilengkapi dengan sistem pengendalian kebakaran baru. Ini memiliki pemandangan baru dari tank tempur utama T-90MS. Gila, Salah coy. satu Hebat peningkatan gila terpenting adalah penglihatan komandan independen dengan Ya, penglihatan ya. thermal. Betul? Hal ini memungkinkan untuk memperoleh dan melibatkan target lebih cepat. Setelah komandan tank melihat target, itu dipilih dan senjata diletakkan pada target secara otomatis. Automatic target Penembak menyelesaikan semua proses membidik dan menembak. Selama waktu itu, komandan mencari target berikutnya. Metode keterlibatan seperti itu disebut pemburu pembunuh, dan ada di semua tank tempur utama modern. Betul-betul hebat guys. Tengok dia boleh berjalan atas air tu yang hebatnya. Uish. Ringan ini dioperasikan oleh 3 awak, termasuk komandan, awak, penembak, dan pengemudi. Komandan dan penembak duduk di menara 2 orang. Di menara menembaknya duduk 2 orang Lepas tu yang memandunya tu seorang gila coy. Sprut SDM-1 hadir dengan mesin baru. Hal ini didukung oleh mesin diesel multi bahan bakar UTD-29, mengembangkan 500 tenaga kuda. Hebatnya. Mesin aspirasi alami yang sama digunakan pada kendaraan tempur infanteri BMP-3 dan kendaraan tempur udara -4 miliar dolar Bermuda baru-baru ini. Berapa harga dia Ini lebih modern dibandingkan dengan mesin 2V06 2S asli dari tangki ringan Sprut SD sebelumnya. Beberapa modifikasi dilakukan pada suspensi. Ini menggunakan komponen terpadu dari -4 miliar dolar Bermuda. Tangki ringan ini memiliki suspensi hidropneumatik. Memang betul-betul keren. Sprut SDM-1 sepenuhnya amfibi. Di atas air itu didorong oleh 2 water jets. Kecepatan amfibi maksimum di atas air adalah 7 km per jam. Bila dia di atas air, dia boleh bergerak 7 km per jam. Maksudnya dia tak boleh laju sangat lah. Sebab atas air Kendaraan ini layak laut hingga Sistet 3. Bahkan ketika mengapung, ia dapat menembakkan senjata utamanya dalam jangkauan lintasan yang terbatas. Ya, itu yang saya katakan tadi. Ketika dia terapung tu, dia boleh menembak. Luar biasa kan? Tank ringan ini dapat naik dan turun dari kapal serbu amfibi sendiri. Boleh naik dan turun sendiri. Pesawat kargo IL-76 dapat membawa 2 tank ringan ini. Sprut SDM-1 dapat diterjunkan dengan kru di dalamnya. Ditambah lagi di sistem pengemudi, komando dan gunner Rampur IFV Piranha V sangatlah canggih. Dari kecanggihan tersebut maka jelas Rampur IFV Piranha V memiliki teknologi komputer canggih. Ya, dia ada mempunyai sistem komputer yang canggih. Selain itu, untuk dimensi Rampur IFV Piranha V hanya berbobot 33 ton, lebar 2,8 meter, dan panjang 7,5 meter. Dari dimensi tersebut, maka Rampur IFV Piranha V bisa dimasukkan ke kargo pesawat A400M dan sejenisnya. Lalu untuk daya tampung kru Rampur IFV Piranha V sanggup membawa 8 personel dan 3 orang kru. 8 personel maksudnya 8 campur 3, 11. Boleh masuk 11 orang dalam ni. Betul guys, maksud saya. Sebab dia kata 8 personel dan 3 kru. 11 Untuk performa Rampur IFV Piranha V cukup terbilang unggul soal jarak jelajah. Besar juga dalamnya. Daya jelajah Rampur IFV Piranha V bisa mencapai 1000 km dan mampu berkecepatan 100 km per jam. Lalu untuk daya kecepatan berenang di air mampu mencapai 10 km per jam. Maka pantas bahwa Rampur IFV Piranha V menjadi pesaing ideal untuk Pandur 2 milik TNI. Maknanya kelajuannya di atas darat 80 km per jam. Jadi bila dia di atas air, dia boleh maksimum lah 10 km per jam. 10 tu pun laju sebenarnya bagi saya. Laju sangat tu. Dahsyat Memang hebat. Bagi saya sangat hebat guys. Sangat hebat sebenarnya.
So okay guys, kita dah reaction tadi daripada channel Events Military. Anda jangan lupa pergi ke channel Events Military, klik butang subscribe-nya dan klik butang loceng tanda sokongan anda kepada Events Military ya. Dan tajuk yang kita reactionkan tadi adalah katanya di sini tutup NATO. Tutup mulut NATO tu guys. Dengan iaitu pengguna pertama dunia Amfibi Giant, TNI kuatkan operasi ketenteraannya. Dan katanya di sini iaitu TNI Indonesia adalah negara yang pertama menggunakan iaitu Amfibi Giant ni guys. Luar biasa. Dan baru saya tahu ini adalah buatan Rusia. Dan kita tengok bagaimana hubungan baik antara Indonesia dan Rusia ni, hingga Rusia memberi sebuah tank yang kegunaan untuk ataupun dibeli oleh Indonesia lah untuk kegunaan TNI. Dan Indonesia adalah negara yang pertama menggunakan iaitu Amfibi Giant tank ini ya. Bayangkan guys betapa hebatnya Giant tank ni. Dia boleh berjalan di atas air, di permukaan air, dan boleh sambil menembak sekali tu. Itu yang sangat hebat. Saya pun rasa macam terkaget. Memang saya tengok pun wow, boleh menembak sambil berjalan di atas permukaan air. Saya ingatkan dia boleh bergerak begitu saja, rupanya dia boleh menembak sekali. Dan kelajuannya apabila di atas permukaan air dengan kelajuan maksimumnya 10 km per jam. Itu kira laju juga guys, 10 km per jam tu. Seperti kita berjalan kaki pun tak selaju itu. Kita berjalan kaki pun dalam 6 atau 7 dia boleh seperti kita berlari ya kelajuan dia. Dan di situ kalau di atas darat dia boleh maksimum kelajuannya adalah 80 km per jam. Laju 80 km per jam guys. Macam kita bawa motor laju tu. Kalau kita pergi untuk bersia-sia pun hebat juga tank ni sebab dia laju boleh digunakan untuk orang kata bersia-sia dengan kelajuan seperti itu bergurau je guys. Janganlah ambil serius sangat. Okey guys, sebenarnya saya sangat kagum dengan apa yang TNI Indonesia buat, membeli alutsista yang baru menggantikan alutsista yang lama. Dan kita tahu iaitu tank ini adalah sebenarnya kereta kebal amfibia kelas berat Sprut SDM1 yang untuk menggantikan iaitu kereta kebal amfibia PT-76 yang lama. Kita tengok di situ bagaimana Indonesia mengupgradekan dengan secepat yang mungkin untuk alutsista-alutsistanya yang ada. Itu yang sangat hebat pasal Indonesia. Dan bukan itu saja, bukan dia saja mengeksport ataupun membeli daripada negara lain. Kita tengok Indonesia pun berlumba-lumba untuk membuat alutsistanya sendiri. Dan banyak kita lihat bukan setakat alutsistanya, kita tengok dengan kerjasama Indonesia dan Rusia iaitu membangunkan nuklear, teknologi nuklear. Itu yang kita sekarang tahu tentang bagaimana hubungan baik Rusia dan Indonesia hingga sekarang dan kita tengok bagaimana di persidangan PBB Indonesia tidak menyokong untuk iaitu Rusia dijatuhkan hukuman. Itu kita tengok Indonesia duduk di bahagian 58 negara yang berada di tengah-tengah menyokong ataupun tidak menyokong. Dan kita tengok banyak negara, 93 negara yang menyokong untuk Rusia dijatuhkan hukuman sebagai penjenayah perang. Itu yang kita hairan juga kalau kita lihat balik dan kita fikir balik pada tahun 2003 dulu bagaimana AS menyerang Iraq tetapi tidak dikira sebagai jenayah perang ataupun criminal war. Tetapi bila Rusia membuat invasi kepada Ukraina, maka mereka sudah pun dijatuhkan hukuman dan dituduh sebagai jenayah perang. Itu seperti tidak adil sebenarnya. Apa yang Rusia buat kepada Ukraina itu sebenarnya bagi saya adalah betul guys. Walaupun saya tidak menyokong untuk invasi, tetapi apa yang Rusia buat kepada Ukraina itu adalah tindakan yang betul apa yang Rusia lakukan. Guys, walau bagaimanapun kita doakan mudah-mudahan Indonesia akan terus maju dengan alutsistanya yang baru dan canggih lagi. Dan kita doakan juga mudah-mudahan Rusia dan Indonesia terus menjadi sahabat ataupun rakan yang sangat rapat. Itu yang kita harapkan guys. Okey guys, sampai di sini saja untuk reaction sekali ini. Semoga manfaat untuk kami di Malaysia dan untuk anda di Indonesia juga. Jangan berhenti menyokong Brozul Channel. Tanpa sokongan anda tiadalah Brozul Channel di dalam YouTube ini. Bagi anda yang suka dengan cara saya reaction, anda boleh klik butang subscribe dan klik butang loceng tanda sokongan anda kepada saya. Jaga diri anda, keluarga anda, terutamanya anak dan isteri anda. Dan dengan kesempatan ini juga saya mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dan selamat berpuasa kepada anda yang Muslim, terutamanya di Indonesia dan di Malaysia. Assalamualaikum, goodbye, bye-bye.